Башҡортостанда һәләтле, күп өлкәләрҙә еңеүҙәргә өлгәшкән уҡыусылар бик күп. Һәм бөгөн Мостай Кәрим исемендәге 158-нсе башҡорт гимназияһында уларға грант тапшыралар. Йола буйынса бына инде дүртенсе йыл Мостай Кәрим исемендәге фонд уҡыу алдынғыларына грант тапшыра. Быйыл абруйлы исем 10 кешегә артты. Был ҡыҙҙар, егеттәр йәш кенә булыуҙарына ҡарамаҫтан, күп кенә еңеүҙәр яулап, беҙҙең республикабыҙҙы данлап өлгөргән дә инде. Уларҙың араһында текә спортсмендар ҙа, һүҙ оҫталары ла, республика, төбәк-ара, бөтә Рәсәй олимпиада, конкурс еңеүселәре лә бар. Мин Мостай Кәрим исемендәге грантты алыуына бик шатмын. Мин донъя чемпионатында шашка буйынса ҡатнаштым. Унда мин дүртенсе урын алдым. Киләсәктә мин был исемде ғорур итәм һәм бик тырышам. Грант алыусыларҙы ҡотлар өсөн бик абруйлы ҡунаҡтарыбыҙ ҙа килде. Улар ҡыҙҙар, егеттәргә яңы еңеүҙәр өсөн дәрт, ышаныс бирҙе. Ихлас теләктәрен еткерҙе. Байрамда уҡыусылар шулай уҡ Мостай Кәримдең шиғырҙарын һөйләп ишеттерҙе. Гимназияның ижади коллективтары ла сығыш яһаны. Мин Мостай Кәрим грантын алыуына бик шатмын. Мин уны төрлө олимпиадаларҙа ҡатнашҡаны өсөн алдым. Башҡорт теленән, биологиянан, химиянан. Мин бик яҡшы уҡыйым. Мин уҡытыусыларға бик ҙур рәхмәт әйтәһем килә. Миңә бик һәйбәт, яҡшы белем биргән өсөн. Артабан бик тырышасаҡмын. Әйткәндәй, быға тиклем был байрам бөйөк шағирыбыҙҙың тыуған көнөндә 20 октябрь үткәрелһә, быйыл пандемия сәбәпле грант тапшырыуҙың датаһы күсерелде. Ләкин сараның башҡорт теле көнө аҙнаһында үтеүе был көнгә тағы ла йәм өҫтәне. Грант алыусы ҡыҙҙар, егеттәрҙе ысын күңелдән ҡотлайбыҙ һәм яңынан яңы үрҙәр теләйбеҙ. Әҙилә Ишемғужина, Ринат Ҡашапов, Тау-Тау хәбәр өсөн.